Kau ke tau hewa fia ia si hawa. Tau mawawa yo tau makatu kamu yang come let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Ni mangyao pamboy fang fu mata himi ke tau hewa mo kata ko mia belal. Ko e tala o fa ho tau otuan ai pau ke hau. Ko e hau toka talangai me moan ai pau ke hau. Mena lawa kau palo fita ko eiki tene fanga tahia. Wai ki ai ngai hau ki ni mau nau kuno. Hau ka kai na no fo hai sia nau kuno. Tau dai na le wai popula. Pia fai su pe ya noa. Ke ulawa te tau wholofola me o aho ni. Koe sāme ki mo wholumani ma. Wesi uloa ke fitu. Wholofola ino e fia. E koe whaamua tangata whatu sāme. Tau hiwa ki ho tau o toa. Nane ngāhui ki tau tolu. O behe ai whakarea e tangata whatu sāme koe. Hau ke tau hiwa fia ka sihawa. Tau mawawa ki ho tau makatu whakamoyanga. Tau ahi ki a teia mo e whakamalo. Tau whau hiwa sāme ki hene awhio. He koe o tualahi a sihawa. Io, koe tui whakalewlewa. Oe ngahi o toa kotoa. Aene awhio kune whaiteria ki lolo whanua. Pea o ko ona mo e ngahi tumu i mounga. Ai nea whio ko ona, ai tahi, he nane ngāhuia. Pea koe mona, moe ngāhi mea, moe ngāue a honoongo ni mā. Tau o, ke tau hō mopunou, tau tōlo toi hono ao, o siowa, nene ngāhui ki tau tōlo. He ko tau o tuaia, pea ko ki tau tōlo. Koe kakai o kune whawhanga, moi sipi o kune tauhia, koe ahoni pe, tau mai a, ke mō whakaongo, ki hono leo, ke tau lotu. Tua mafi, a whiona ia ko tānoa he tangata whatu sāme o e pongpungin, ko mau whatungi ai ke mau hewa, mo mawawa ki a whiona. He kokoia ku tamai, ko mau whamou ia ngā pe a ho whio. Ma puka e whangamari o e pongpongini ki hapai atu e mau whawhita e. Whataha mo ia u mau kole whamole mole atu e mea kotoa pe ko mau whai. Ngai whuponga mai eki, ko tānoa ho wholofola o e ahoni.
O kato e mea ia tai malawa e a whiona. Ko mau whatongia ke whawhita i e loto honga ia ki o a whio. Malo o whakalau marere e o tamaiki. Pini stawa hau mataongo. Pe ka pini sese lai wal mataho. Una mea hen. Kataha mo ia mo kau pure ako ka maa. Kau whai ako. Mo ngahi ako. Mamaloa mo ako teu ai si e bongbongin. Ki whatongia e bongbongin. Ko e talaki be e mau whiewhia. I e loto honga ia. I o ofa mai ka te ki mau tolu. E ke hangai whonga o tāpo ke ki mau tolu. Mau whiewhia be. Ku tala mai be he whatsame o ia honi. Ko mau whatongia ia. Ke mau mawawa be ki o a whio. Tu ke hoko e mau mawawa o ia honi. Ko mea ia langi ia ia whiona. Ke ho mai ai hamono mo tāpua ke whakoloa ko mau aho. Ke mau whiewhia ia. Mau lotu mo kore ne wafau si su Christ na lea goi matoka mau ka lotu pa ke mau be. Ko e mau tamai uki he wani. E tāpua wafa. E au mai o kure. E whai o whinaro. E ko he langi, e whoki mamani, e whoaki mai aoni a mau mea kai te nai, e whamore more mau mai a ha, e ko mau whamore more a ngau tolu whapea o moho mai. O nei whau ke matoki ai au, ka ke whau mato me whiri, e o wai pure, moe marohi, moe kolori a, o tai ngata, e tai ngata, e me. Tapu ka moe a whiu ai o tua mawhi o tau lotolotonga. Koe o tua lahi. Koe o tua nane ngāhu ia mea ko tua be universe koe. Tapu ke tama pirinisi. Pirinisi tau whahau man mataoko. E ke tahine prinsesi halai wal mataho. Ka maa ai whare o tupou. Tamu ke a moa ke loto. Ka mai kere e ko ako mo lotu. Tamu ke pure ako e ko iskun salo tepe mo ia peni. Mo ne kau ngawe. Tamu ke kau pure ako e ngahi ako teu. Kau pure ako e ngahi ako mamaloa. Tamu atu e ngahi matua. Moki motolo a tau whanau. Tā ke motuani ke whae ki rea tari no koe ni. O ko whiewhia ai ahoni. Ke mea mai o tamai ki o whakakoroa e tau ki aho ako koe ni. O koe ko aho ke he bēni, koe aho ako bēni, o taha beo e ngahi aho ako. O kuhinga ai tau loki ako. Koe whakakao e honi koe whiewhia i halofalahi ai o toa. Kone whakakoloa ki ki tau tolu. Pea ke tūki mua ai o toa. Ke tau ngahi mea ko toa pēr. Ke whaha e tau whiewhia au, tau whiewhia ai he tau ausia, ai whausia ngā tau whakako koe ni. Tari whiewhia ki mo wango tamaiki. Pea tari whiewhia ki mo tolu e ngai ako anga. E mō ki tau tolo ko toa pēo o mō hieni i holo e koiskun sālo te. E tau no pe ke whakaukau o tonga he mwastei si ako te wanu kalofa. Te kore ke kau tāmea ai ako maalungan ko tupou ki katake o tāmai e pere whea pulu wesi lua kipe. E tau taritari a ke o tāmai ki. Pe ka hiri whamaro lahi ke live stream ai walu fitu pone ni ma o kuheni e bongbongeni. Tau mau ai tokoni ma mei he panke whalalaka o nau tolu au nau fua ai whamore i heni e live stream. Tau mai o monui au ko live i he bongbongeni i Facebook i tongani pa mo muri. Ko ia ko tau tano ia honi.
Tau whenga ke tari whiawhia o tamaiki. Tau pasipasi o tamaiki. Pasai ke lola. Mari. Tā mai pere whia pulo tari ake o tamaiki. Basta mais. Ai pake palalaka. O nau tōri au nau kuaki mai mea ofa ke iheni live stream ai walfit pone ni ma o i ke lawa kaha ai polo kala mai hon teu kole ke ofisa mahalonga o e pake palalaka ke kadang mai. Whaftai ke o toa he na ngalelei mo na lo ofa. O le tuki tau tolu ke tau kuko sia whanau ai ama whaafofa koe ni. A te whakapapa mōni ki honga tamaiki. Tau whahau manu matau mo ka pehe whoki ki he. Tāhine alai wālu. Ko hiko tau kau whakatahe aho koe ni. Whanau, o kore te mo whanonga le rei mai. Hiki ni maki o lunga ka pau ke whanonga mai. Hiki o ni ma? Hike wawe? Okay. Te utalako hingoa. Pako ne ospe ko yapa te malo ene le yatu pa te ke malo ene le mai. Hoku hingoa ko linta maue. Whanau malomo le le malo e tau to maue ahoni. Whalata. E he pongpong ini he kai ke whakaloloa. Ko hinga glene mai he pongpong ini ko whai whakawhiange ki a te au. Pa mea. Tahine kon ko bia mea whangai lupi. Ke ulene mai mua whai haki tokoni ka te mo tolu. E kini ma ke sa ia he TV mo e live stream. Iyo, ke loto ke ave koe ki he ope. Koia. Fia lai pongpongini ke ome whai ngamaria koia ke panke. Ke ave ho whai wā whanau ke tala mou ko satu ke tala mou pongpongini. Pe whamalo fo ke ngahi matua. E te ko whai pamaki mo tolu. Te ate ki whehui ko ni ka motor whanau. Whanau, ko usio atu pe, ka pago whai ako au te ulapa potala, o kuki i, ko ne aurake pe hamea ko he ho siom ho whakau kau. Ko rea ta koe ke sio mai peka te au. Sio mai te au? Koia. Te ate ki whehui ko ni e tahpa te ke hiknima. Hiknima ke sa ia he mea koe panga. O ia we. Sio ka tolahi a koe ke sa ia he panga. Tau te ai. O hai o whakore ka mamo te te angan se niti. Ok. Ko kui hene he ahoni ke atua ki iako ka mautolu. O tu ke ahoni mo wako e tau whai wako ia. Ki pasi imanga. E mateo ke tau whai wako ki pasi. Very good. Sai. Koe ahoni koe osi pe ho whai wā te ke tala noa ka mami mo teti. Ko ki plani ni maau ke tau ahau. Ko ki palani ko kore ka mamo teti ke whakaawa hoki akaun panke. Koe ha? Ko ia. Whaawa akaun panke. Ko hang ne ilo hingoe panke koe ho tau whonua. Ko hang no e tau panke. Ok. Seo koe hingai hau koe he ahoni. He ko silo fok te ke moiloi.
Okay, say after me. Everybody say after me. Tonga. Louder, please. Tonga. Development Bank. Let's say it again. Tonga Development Bank. I'll give him a hair that week. Okay. So, koe ahoni ku ke ako ke faiva. Koe tau ka hau, kore ka mamo teti ke ako I koe ke iai hau ki seniti. Koia. Whakawa hau ki akauni te mga mato ka pangke ka te au tupu mai account. Koe ha? Tupu mai. So koe whanau ko so koe ka wako koe ni kulange nau distracted. Tupu mai, whanau, tau rea tupu mai. Account. Koia. Koe maupeo ki seniti o e whaalelo investi he whalesi aina mo lore lele yange keke, lele yangi pangke o investi ki seniti. Koia. Koia. Te wa ai mai tau ka hau ke make sure whakaawa hau ki account ni pe atatana ki ai hau ki seniti. Whika wa. Ko fietu ke motolo ko ni pa mai kau ngawe ko ni o siasi. Na kulele mai eta ha fai training a siasi pa ko mai he Palestine malolo Palestina hio. Ke o mimu ha mo ki soft loan. Ai kau ngawe. Ka ko tui e lava fai ha me apehe. Ka tu ke urea to ai reva pa ko ya ko pa nai. Ai fatongia ko ya pa mo tokyo motolo tala no kia. Koe ke ulo puhak tau panga, ko hai e pure ki hen. Koe kau ngawe siasi o ko lawai pe tuku ngā wahenga. Pa whawhai ngata ai no pa si I ko hiko I tuku ngā wahenga. Kau lahenga ka venga mo fua I hatoi mea. Mo wo ke ofisia so ki popo tala noa. Ke taha gong ne tau he tau kato pa anga. Talange kia ke anga foi miliona ni matuang ki pangke pe homo full. Ke wanga awa malu ya ki pamong no mo tolu. Pakai ke toi ha, kai ke toi pihak ke mah mea malu. You know why? Ko ulah ka ke mo ko. Ore mo tolo tala noa, foi mo tolo ngawe pangke, na mo hawa kilu tolo kilu tu kuange. E malawa he pangke, ka toi ka ngawe siasi. Kai mo tai mea malu. E malawa ke malu ya kia. Ko ya ko mo tolo ngawe ko ya ko tu kuat ka te mo tolo ka ngawe. O siasi mo tala no mo to ke ofisiasi. To ko hayo ne pune ia. Whanau whaka te mo tolu. Whatau ke mo mawa au lerei, ai matua, kai hamea ko whetara no ngai pangke, te mo tala no ang te au, o ko whiawhia lahi ke toi tuu, he kere ko ne siasi, panau kamata pe e holo koe ni. Malo o whaka. Ka malo karinda, mo kata ka toi pasi mai, ai ofisa market, ai pangke, whakalala katonga. Ai ke reo lahi. Malo, kore karinda ke kata ko whingai ha ofisa ke ha whingai ha toi pangke ngai ha ko I aho ni mo bongbong. Ko aho ni ngai ha ko te u pa mo ngai ha ko mamaloa ko bongbong I program I hen ngai kolisi ICC I hen ya bongbong. Ko ko fatawang ko tamai ke mo fie aho ve ka te tau tol mo ngai ma toa o va ke Hoko mai e tāpuaki, o aho e Christmasi, ke tau fie ai, o whalai atu. Koro mo mea mai, hufangatu e tau whakato ko kamataki e tau programa Fifia, whai wa whakatonga, ka kono ngā hiwa, takara, o e ahoni, Koe fin foki e tau programa o whau mai na nada I paisten ya ko koe fia o tau koloa ke whakamonu. Pea koe kamatanga e programa e honi ko kore pe ki mua pea tau kamata whamore pe e matanga tau fia pe ngā oe aki pe whaunga pea moe mea e molu ai e tau whatongia e papanga eike pangai Pea kātaki pe o tauhi pe e whakapapa, pea moe molu e tau proklama. Ko hi he ku awe he ea, live stream, ai tau proklama e pongpongi ni. Ko e item whikauloaki ke tau kamataki, pea me he
fai wa taf mala e honi ko e ki ia ko anga ni o ku mai mo ai ai ongo tamai ki tau fa man madaongo mo princess halai valu pe a ko kore be tau pas pasi mai ako te wanu ko fa pe mo pure ako ko William Mau pe ko ngai fa u ba mo e foto tu ngai fai wa ko di nai fai pe pure ako mai kau fai ako malo bito kamu me mai kamata tau programa pe me he ako te wanu ko fa Mari na mag holo mo mea o tamai ka take o to te mai ko e hoko atu wa fai wa honoa ai ako te ua no walo fa
koe whakatau pasi. Ka taki whakatonga iange koe ako te koe ni, toko whaange au tupu, kawane ako te motu ataha o siasu waisiri ana pea tau ene te au hiwanga fulu tupu, talu me tahavalu wa hiwa aho no whakotuu o e ki ako anga koe ni. Amu teu mai, mo kata ko toi pas-pasi mai e whanau ako, mo kau whai ako, pea me he ako teu anuku alofa. Ka ke o lolotonga o ngona to me holo koliskun salo te. Ai ngai faiba. Mari na mag mata tu aki ai polo kalaman ko MC foke ahani ko fai fekau Simone Fakahua ko le atali na e fraho ko ai Palestina ko fraho ko ai Palestina ko fai fekau to ke tapa le fao ko e fraho ko le va na fai va e ahani ko e tafmala e na fraho ko atu pe ya ko teu anu ko alofa ai ko e ngahi tau olunga mo e fra tau pasi pea o feunga peia ke tafmala e ako te unuku alofa hange ko ia ko ngona e MC o ko ma i mo ai fangaki tamai ki me falela ko e mo fa ako te mo mama lo wa tu pea hoko atua e mama lo homa ke mo kata ki mai ki tu ai dai mini fo tu mai me ai ka ke ko hoko atu ko ni ko e fikawa ko e mamaloa nuku ai ko e naunga hiva fika tolu ai ko teu mo mamaloa va tu ko e nau mako mo e tau olunga ko e fika fa ko e mamaloa homa ko e naunga hiva fika ni ma ko e mamaloa fas mo ya fi ko e naunga hiva fika ono ko e ko teu mo mamaloa utulau ko e nau ma ulu ko e fika fitu ko mama loa ni toa ko na nga hiva fika valu ko ma ko ya ko teu mo mama loa toloa tau olunga mo tau franiwa ko e fika hiva ko mama loa ngere ia ko na nga hiva hongo fulu ko teu nuku ko hiva mo nga tau olunga ko e tata ko ya ko teu kolovai ko nga tau olunga tahawa ko mama loa nuku alofa ko na nga hiva pe mo ya ko teu se ato tai
Pasi mai pure ako fesipai ni manoa pe moe kaua ko mamaloa ko toka mua o nuku whamaloa ke pure ako whamalo ke ngai matua teu e tau whanau nau whawho pito i he pongi ni teu mai tau whaiwa hano hoko pe moe aitem hano hoko pe me he ako teu pe moe mamaloa wautu kake koe kaule koe ni nau toi ki i kiangi ai koe ako toka mua e ni koe ako toka mua e ni pe koe mamaloa nuku tau tui o hinga maali e whakaukau e ao ni ko hono whakatopulekina hona o tare ni ti pe toi puke ngahi whaiwa whakatonga kau maa ai lea tonga pe whiama peke o fongi i he taimini lolotonga e ako toka mua pea pehe whoki kia ki nau tolu kotoa pe ku nau i ngahi lau tohi pea kai e taimi ku nau aua ke ai ki ngahi apea ko maalunga nge toi lele yange nau ngawe ake lea tonga kau maa ngahi whaiwa whakatonga moe lea tonga whoki. Ia whunga Stacey he taimini. Whunga Stacey he taimini o kui ai ako teo. Pea moe mamaloa wao tu. Malo e teu, malo e popo mai. Ki he whatongia o e aho ni. Lolo tonga e teu ako teu mamaloa. Wao tu u, teu mahoma. Ospe ni o mohoko mai. Ke turi be, tau tuku hoata. Pea tau hoko atu kia bongbongi. Tu u koe nau mako mo e tau olonga mari. Kata ke matanga tau to pas-pasi mai. Whamalo.
Pas mai ke whaiwa whikaurua ki koe mako. Ako te ua wātu umpa moe mamaloa. Lolo tonga teu ki he aitemi hono ua ka taki a mamaloa fasi moe afi. Uma mamaloa houma. Mo tolu mo hoko mai e tua. Oe ako te moe mamaloa wātu. Wa maloa tai pea mo kei. Kau whakataka atoa pe. Kau whata mo mautolu i he whatongia. Ko nuku ia koe whanau ako toka mo ape. Kau katoa. Kau olunga tolahi. Whanau ako ia. Koe aitemi a hono. Koe pule ako ko Vincent i tupo. Paspasi mai. Koe whaiwa whaosi e ni ako te wātu. Kai ke he wakai ke fofonga whiwhia e whanau ako. Kau maha kau whai ako. Kau mahino koe taimilahi na e te wai e whatongi ako e ni. Katake oto e paspasi mai ako teu mamaloa wātu be moe pure ako Vincent Tupou be moe kau whai ako hono kotoa be whamalo atu ki kau whai ako whamalo ke tau whanau be ke ngai mātua teu e tau whanau e honi be a oku honga o pito ko hi ko tau proklama whausinga e tau whako e tau wafe huatolu. Amana ke veo ko hautaklele ya tu mo mamata hanga ton mai he tau pesi Facebook ai Broadcom FM Broadcasting ko e holo fo manato kuinsa lo te ko veo no le ko vale ya tama te mai no ya ahoni ai fa of mai talavo ai fa na o he
te ulele o whai ngahi mātua. Malo pas mai ako teu mo mamaloa va tu famalo atu teu e fatongia teu e tau fanau pe mo ngai matua no to pe ko popo mai ke tau proklama polo mo mea amo mai ki tau hoko atu ki ai te mi no hoko ko mamaloa homa ki famana tu ai pe tau kavenga ko foto o presidente ako ko tau kadoanga honi ko fia ko tau koroa ke famanu fia tau koroa ke famanu koroa ya ko tau lame na manu ai honi ko tawai na faya nef ya lame ya ko anga sesi ke omi fatongia ke fagaili pulo tangata ko wi ko langa funua mo teke langi o fare o ha mo ofo pea o tau fuafita ia I go wi go koloa mahuinga o lawe ia whakalere ako ai sesi pea mo de potunga we ako mamaloa homa ni uhoko mai Fe whamalo ia I pe he tau live streaming ai kotoa hoi kau whai ako kau mai whanau ako o e seswe siriana tawatai na o tonga I e whai tonia mo e whai popoa whengau e ake wao whiok whao ko mo e tau le teo kau mai pes Facebook a o atoanga tono ai whatonia mau inga o e ahoni ko e whakamonu ai koloa Pea ko e koloa ko ia na e tuk whaolo pe me ko hili ka kua o mai ke ahoni. Tai hanta tau ai whaofo ofa e whanau. Ko whamalo ia ngahi mātua
Mana kai ke nau si mohe ane po. Kai ke nau si lava mohe ane po he teu I ai whanau pe nau hawha o fofa mo talavo o pito I ahon. Mau tawanga po lava mamata hanga ton mai pe. Koe mama loa ni a homa. Mama loa homa. Koe ki tamai o eiki o ko si loto mamahi. Ka kono teu. Kono teu o ko sisi pako. Ko kita mai o eki o sisi pako. Pea mo e kau whaiako, nau kau no teu e tau whanau, pea me he funga mohu e wha. Mahino ke na e teu wholoa e ako mamaroa hou mangi ono wholoa e tau kamata. Hangi si loto mamahi ki tamai o eki mahalo pe o fo e tolahi e kakai. Funga mohu e wha. Mau pe tau kamata. Koe mama loa, ako toka mo ai ni a homa. Tue. Pas mai. Mari ta maiki
Ka kuya ipe kita mai o ke ta si fai pelo to mama ia. Ka kuya o ne vai foi teu nga fra fofa sisi pako a fa puno. Ai mo mai fa nau ke na o ma eva mai ki koloni ke na mata kakai. Ka ko e mali a pito ai fa nau he pongpongi. Te fumaria nge ako toka mua fokia. Te ako e mafu e ngahi mātu a e kaoleka. Kau tau fifi ako hiko ngahi tari. One lava kakato ia ai temi ko ia me whanau ako mamaloa houma. Whamaloa tu ke pure ako, ma kau whai ako peke ngahi mātu a. Mahina ne ono e teu ko whai mai he tamai kini. Pea ako mahina o pito pe ai teu lahi ko nau whai. Ha mai me nau teunga, whakafofa, pea pehe ki he teu, nai whai mai koe uhi, koe whaiwa, moe kātoanga o ea honi. Tau hoko atu ai pehe tau poroklama, hoko te pehe ki he mamaloa whasi moe a whi, koe nau hiva. Whai ako pure, ko anature, aho mana tui neau. Pea moe whai ako toko ni, ko ilai sāne tui tupou. Tau tatari rei ai ako anga mamaloa fas moia fi mukata ke pas-pasi mai ai fana wako be moe kau fai ako o e ako mamaloa fas moia fi korebe ke he pure ako ke ne o te fai mare ko ni ke fa matala ke onau ki fatongia o e ahoni. Whatulo watu ki he angota maiki. Kai atape mua mo oku. Ke uki whamatala ia tupe ai uhinga koe ni koe e mau ki hiwa mama loa fas mo afi. Koe ki hiwa te mau whahoko. Koe we are the world. Oku whauhinga pe ia ki he hangeko koe ngahi matakari. Whakatau mua ki he ngahi ngawe anga. Kawai e polisi. Koe sotia, koe nesi, pea moe whai whekau, whai ako, ngahi ngawe anga ko toape. Pea ku mooni ai e lau ke a laki tupe, different color, one people, tu au whatu. Whakawhi ki motolu. Kataki o tokanga mai ke tau ngawe, o tokanga he teu o tau whanau. Tokanga mai ki mua ki he funga Stacey. Pas mai. Pas mai. Malo mua ki mea fuoloa hene tau whakawalang langi. Tau whia peu tau kau whataha hene. Mamaloa fas moia fia ni kuna he funga Stacey he taimini. Whawhau pito e teu e whanau ngahi hange pe ko ia nai whamatala atu he whai ako ko ngahi ngawe anga keke ka kunau hanga o whakatata i atu i he hoani. There comes a time when you hear Santa Claus. Hey!
Pas mai ki he mamaroa fasmoya fi. Aitemi, we are the world. Whakahai at pea me nau teunga mo fuka o nau toho nau ni ma. Ko whakailonga o e tau ngāue mo e tau kau whakataha. Whamaro atu ke pure ako. Be ki e kau whai ako. Whamaro ke mātua tau i whanau. Ko e teu e tau whanau. Whakawha whau pito. Pea o ko whawhonga tu ai whamaro ke te mautolu. Kai ngalo foki e tau sponsor e proklama e ahoni. Pange whakalakalaka atonga ke pure. Pea mo ne kau ngā ue ko hui ko mo lotorerei. Ka mo whakapanga ai proklama o e ahoni. Tau hoko atu e tau proklama wawe pe ki tau wau ke whakausinga e proklama e ahoni. Teu mai ai ako teu mo mamaloa utulau. Ko nau whaiwa ko maulu. I e tua utulau mamaloa ni utoa. Hiria ni utoa. Teu mai ako teu mo mamaloa toloa. Pea mea i ke mamaloa ngere ia. Pea mo e ako teu anukunuku. Whamaloa toi pe. Pea mo e kei whiwhia e tau kei kau whataha ni mo e ngon tamaiki. Tamsi ko prinisi tau whahau matao pe mo e prinsesi halai walu mataho. Ko e kahau o e whanua o tupo mo hou eki. Tau teu atu ke whaiwa pe me mamaloa. Ako teu a utulau. Pure ako ko... Ngahi api ako katoa e hongfulma lima. Ngahi api ako katoa e tahanima ko nau kau whataha mai ki he polokalama o e ahoni. Pea ko fas mo yafi ko e api ako hono ni mai. Ai au toe mai e ngahi api ako e hongfulu. Te tau kau whataha i e pongpongini. Ai ko e hoko mai ko e ako teo mo mamaloa utulau ko e nau maulu. Ko e nau maulu. Pea whatawangi ako. Whatawange pe tau pe si Facebook mo e tau live stream o kuongo lele atu i e Broadcom FM Broadcasting ki ngai feitu ke kehe i tongani ka o mātua pule anga foki. Ka kui he funga Stacy he taimini ai ako teo nuku alofa. Whamaro atu ai pega te motolu ki tau i e merino, mau pe mo whiwhia o e tau polokalama o e ahoni. Mahu inga bege au sia e whanau tahine mo tamsi ako whiwhia. Whahamua tau whiwhia mo tau taltalerea utulau pas mai ki e pure ako mo kau whai ako mo kau wako te me mamaloa mo ako te utulau. Ako maulu a utulau, mali e utulau. Na was mau ka to whanau ako, pia mo kau whai ako he funga Stacy he taimini. Ka koe koloa o e ahon, koe kei tūta whake a ngahi mātua, ke whai popoa ai whanau ako, pia mo tūtu uni o whai e pot ngau e ako, ai se spesiliana tawataina o tonga. Mario.
Pas mai, ako te umoi mamaloa utulau. Lawa e nau whaiwa, koe whakahounga, o e whakawhetai e au sia tau whakako, wafe ua tolu. Whamaloa atu ke pure ako, arisi, pe ke kau whewhine, ma e ngahi mātua tau whanau, koe pou mai, ki he whatongia o e ahoni. Whamaloa lahi atu ka te mautolu kotoa pe, ke mea heni ke tau kau whakataha, pea ke holoa e mea ai tamsi princesi man mataongo pe pe ki he taine princesi ko halai walu tuku aho tau hoko atu ai pe tau proklama ya honi mamaloa niu toa pe ko ako toka mua niu toa pe e tua o e ako toka mua niu toa hoko mai ya tapun siliva ako toka mua mamaloa tapun siliva e tau hoko atu ki ai pe toki hoko mai ai ai ako te ua toloa, pea moe, ako toka mua. Whamaloa toi pe, ki he pure ako, mai kau whai ako, oi ngahi ako anga, ako teu, ako toka mua, teu, pea moe, pou ki he whatongia e honi. Konga pe whokieni, a hono whakakato e potu ngāwe ako SSC, ai teke mui ki he tau mua ako ko whotu u ke teu i he tangata kakato i he tapape i loki ako pia kauai pia motu o whoki i he ke i whakairi pia mono whakatolonga mai o e ngahi whaiva tu whanua o tau whanuani ko hi he kutalai a ho tau tonga pia mo puke ai a e tuku whakaholo pia mo tau historia mamaloa niu tō ua ako toka mua e mamaloa niu toa ko e pure ako arisi koka lui iai pa moi whai ako ai ko whatawhehi riku whai ako toko ni ko whatawhehi riku whewhe mua ke tau toi pas mai ki he ako teu ako mamaloa niu toa pas mai tamai ki a pia me he uasla a pia me niu toa hange uki ngari fie kaya e tau kau whanongo mo tau kau mamata whaiwa. Mau e whangastesi ai mamaloa niu toa i he hauan. Pea hange koe aku ongo nā tu pe hono whamatala atu he MC o e aho ko whaiwhekau Simone Whakahoa. Koe whakaukau e aho ni koe kei whakatolonga mai ai ngahi whaiva tu whanua. Pene ongo ko ke i ke whanau ke nauhanga o matuai ai mahu inga o e ngahi whaiva tu whanua. Ka ko popo kakato ai matua, popo at ki ai pia mo e kau whai ako ke whataki ai whakaukau mahu inga koe ni. Mau whatawanga pe kuongo lele atu, ngai whaitu ke kehe. O tau ina si whakatahai mo e tau live stream ai Broadcom FM Broadcasting. Bang.
Toe pas mai mamaloa niutohua. Pamaloa tuki he pureako arisi beki a whatawhehi. Teu e tau whaiva. Pea moe hiva e tau whanau ngahi ongo fuo ia mea me he mui hopoponga. Tau kauwhata mo ia i e pongpongi ni whamaloa hi atu. Ngai mātua ki poupou mai ke tau programa. Pea toe whakawhi atu ai pe ongo tamai ki. Whamore pe ongo tamai ki Prinisi Manmataongo ma Princess Halaiwalu. Tau toi kauwhata pe mua pongpongi. I he kātoanga koe toi aho ako pe mo ia taha. Ia pongpongi pe kore atu ke pure ako. Vrea mau pe pehe ki he kau whaiwa e ako te umamaloa. Ke mo kātako toi mea mai a pongpongi. Ke tau kauwhata pe mo ngahi korisi. Ai se asua isiriana tau ataina tonga. Hoko mai mamaloa tāpuni siliva. Mamaloa tāpuni siliva. Whainga maari e koe ni. Mo mau pe, mo kataki hake ke funga Stacy. Turi pe tau taimi. Ke whakakato, ka tau tuku. Oku kei whainga maari e pe e tau foki. Ke tau ngahi api. Ako teu kataki. Mamaloa tāpuni siliva. Nau tolu eni ko nau lawa ke funga Stacy. Taim da tau teu mai ako teu. Pea moe mamaloa. Oe korisko tu pou, pea mei toloa. Teu maa toloa. Mamaloa, pea moe ako teu. Tāpun siriwa ini, ako toka mua. Kake he ko ifunga Stacy e mamaloa tāpun siriwa. Hoko mai ai a toloa ka mangere ia nuku kolovai, nuka lofa. Sato tai balo loa pia Flaos aki ai ahoni, ai mamaloa side school. Pas mai mamaloa tāpun siliwa whakamaloa tu whatawhehi. Pe ke ngai mātua mo popo mai ke katoanga whaiwa whakatonga. Pea mo e whakawhiwhia e whakaosi o tau whakako
ua fe ua tolu. Taim da tau ko e tau programa hoko ko e mamaloa ia ako toka mua pe mo e ako teu e api ko toloa o nau tolo nau hoko atu pe Ka ke he ko lava mai ngai feito ke hihifo kau mawai a hake kau mawai loto pe fo ki nukalofani ta ko ngahi ako ngahi kolo ku ai ai ngahi ako teu ai seswe siriana tawatai na o tonga na lava mai a honi ke whakakato pe mo poupou kakato ki e whatongia mau inga koeni o kutalaki e potungau e ako ai siesi ko e mamaloa ni a toloa. Teu mai e tua o toloa. Ka hili e whaiva ako teu mo mamaloa toloa o kutau hoko atu ki he mamaloa ngere ia. Pea ka hili a ngere ia hoko mai e ako teu nuku. Ako ne ose ako teu nuku ko sopu. Mamaloa sopu o tau whahau. Tau tautari mua e whanau ako me ako teu a toloa mo ako teu mamaloa pasi mai ki e pure ako mai tau whanau ako. Malo e teu, pe malo au no whai tau whatongia. Malo. Ako teu toko lahi au pito heni. Oku e funga Stacy e whanau whewhine. Kau whakatape whewhine mo tangata pe i lalo pe. Oku iai e whanau tangata pe mo e teu o e ngai whaiva kone o nau kau mai ki ai ko e tau whaniua mo e tau olunga. Whanau whewhine mo tangata ko e tau olunga. Pea tau whaniua ai whanau o nau i lalo. Toi mai le vai ai ngahi ako anga e fitu. Ai ako e mamaloa ngere ia, ako teu nuku, ako teu kolovai, mamaloa nuku alofa. Ako teu se atou tai mamaloa va lolo amo e mamaloa side school. Ako toloa e funga Stacy e tai nini.
Pas mai he ako teu toloa. Ai te mi whika urua ki ko e Play Fair Blue. Maloa wito pure ako. Ma e teu i e tau whanau ki e whakata proklama e honi. Hoko atu ai pe ai te mi hono ua. Ka me he ako teu moi maloa toloa. Whamaloa atu ki e ngahi maheni ko tau pe mo si ngahi matua. Tau i whanau. Awe foke tau kore ki he conference kakato whaata mai ki he tau wafe wanima ke hiki hake ai ako teu toloa ki he fomu taha. Pea ki he tau fōu ko kolowai pea mo e ako teu nukualofa ki tau hiki hake ki he klasifitu pea mo e fomu taha. Malo abito pea malo homo kei meaheni. Tau kau whataha e proklama whawhiwhia koeni o tau whanau. Mau be tau teu toloa. Tau kamatarewa. Mo mamata mai pe i he tau live stream. Ai ako teu atoloa, ako teu tolahi au pito eni pe ako kau whataha pe ai whewhine mo tangata. Pe mahino pe ai tuunga ko ia ko e kau tiuta pe me kau ngau e ko to kolisi ko nau kau ko nau whanau nau ako katoa pe e mamaloa a toloa e ako teu a toloa pe nau i hene he ahoni ke kau whakataha i hono fai popoa ai whakamia matua mau i ko ia toloa pas mai kinti mamaloa toloa. Taha pene whau e nau pure ako.
Mari na mai. Maria Mio. He ako teu mamaloa me he api kotoloa whamalola hi atu te ue tau whaiwa whamalo ke kaupure ako ui koe ke i veke ke tari e whatongia neongo ne taimi nou hono wahe atu au mahino pe o mo ulotorerei poupou mai ki he katoanga oe ahoni tau wafe uani ma e foto ai e formuani i he ako teu koe ni atoloa teu ke ai tau matua teu ke ai tau whanau tau hoko toi be tau programa mamaroa ngere ia hiri ngere ia hoko mai e mamaroa sopo tau whaahau ka hiri a sopo tau whaahau te tau hoko atu ki nuku kei kore toi be rotonga teu e mamaroa ngere ia kore atu ki he pureako e ako teu anu alofa mai pureako e mamaloa side school ko tau whanau ako ka hiri e tau proklama e honi pia mo mea heni ke whamao popo ai ngahi nau e horoni mo hiko e tau wewe whamore pia te tau to i heni mea pongpongi pia mo e ako teu anu alofa ko hi ko mea mai e tama prinisi mai tahine prinsesi halawalu mataho tau taitari rei mua e mamaloa ngere ia tau whaha e tau paspasi fia ke whaha ia ke taitari rei kinau tolu e proklama whatongi au e honi Mahino pe koe ako toka moa ni ako toka moa ni ai mamaloa ngere ia nau e whunga Stacey e Hawani ke whamalo ia pe ai whengawe ake wao whiok tau whahoko I ka ngata he tau le tio ka ko atu hanga tonu I he tau pes Facebook ai Broadcom FM Broadcasting mamata hanga tonu mai ak mo tol go tape I tonga tapuni o kai te mo lava mai ki holo Queen Salote Colis Queen Salote o mo tol go tape me to pre anga mo
mamata hanga ton mai pe hange pe mo I tongani I ho mo mamata mai I he tau live streaming o ato hanga ton wai he ho wani ke mo fia kaunga fia mai ai Pas mai mamalo ngere ia famalo atu ke pure ako mai tau whanau be mga matua i teu hiva whakau whoofa ko tau whanong ai tonga whanua monu ia tau hoko atu ai be tau programa kata ke mamalo sopo tau whahau o hoko mai e tua mamalo ngere ia Pea kahiria te tau hoko atu ki he ako teu a nuku. Mamaroa sopo tau whahau, pea hoko mai e ako teu nuku. Kei whakamarola hi atu pe,
Ke no fo I mai tau programa whawhiwhia e honi. Whamarolahi ki he sponsors o e programa e honi pange langa whakaralaka tonga. Teu wai peke whakawa ngahi tohi pange ngahi ako anga. Whamaro atu mūtolu na e toki mea tō mui mai. Talitali reiki mūtolu ki he whatongia o e programa whakawhiwhia ngahi ako anga. Ai siasi ako teu pia moe ako toka mua. Tau talitali mua e mamaroa sopo tau whahau. Ako teu kataki ai ako toka mua sopo tau whahau. Hok nau tolu ente nau hoko mai. Pewheke tau whakaha tau whiwhia tau paspasi. Kataki o paspas mai ki he mamaroa sopo tau whahau. Teu e nau whaiwa, pia mo nau hiwa ki he whatongia o e programa whawhiwhia o e honi. Maroa bito. Tau e pe tau whaiwa. Tau e pe tau whaiwa nima. Pia koe ne kakato ia. E tau programa o e honi. Kai ke hoku I he whunga Stacey I he Hawani. Ai mamaloa sopo tau whaangau. Katake tau kau whakapare. Ai koe ako toka moa pe ia. He ku kau whakatape ako toka moa mo ngahi ako teu ai seswe siriana tawatai na o tonga. Ka ku honga o pito e tau whengao e aki waofi he ngahi whatongia ke kotoa pe ko whakahoko atu me tau letio ka o mai tau pe si Facebooka. Whiwhia lai ako pito tau kainga me I tua puleanga, kainga tonga nao nofo he ngai whanua ke kehi tua puleanga. Ngahi polo kalama ko tua pia e whanua o atu hanga tonu he tau pe si Facebooka. Whawhawha pito e whanau. Mama sopo tau whahau, pas mai, pure ako, uma e whanau ako. Nau talavou whawhawha pito e whanau.
Pas mai e mamalo sopo tau whahau la mo mai moa la ko nga fonua o be o siri kutapo. Whamalo atu ke pure ako mai si kauako ko ni. Ya me fea wini o sopo tau wha. Hange ko e taranoa tanga ko mo whakahai matanga ke hai loto kolo motua. Ya mo sopo tau wha. Tai ngari ko ai tuku hua ko i fefine pia me loto mua. Whamalo atu ka te mautolu ki he whaiwa, whamalo ke ngai mātua e teu. Whamalo atu ki i popo mai ki whatongia o e ahoni. Ko e tau aite mihoko pia me he kolo tau o hure. Hako teu a nuku ko nau aite mi ko tau olunga pia mo e hiwa. Ka hiri a nungunuku hoko mai a ko teu a kolovai. Ka hiri a kolovai ko e mamaloa nuku alofa. Kataki a ko teu a nungunuku o mo maube mo kataki o mea mai ke funga Stacy ka e whakakakato e tau proklama. Io kone unau lava mai. Kataki matanga tau to e paspasi mai a ko teu a nungunuku. Teu ki he tau olunga. Malo au bito teu e tau whanau nau whakafofa au bito e haoni whamalo ke ngai mātua. Pea malo au bito mou ke i mea wholoa heni. No fo i mai e tau proklama. Nuku eni, taki mai he pure ako, ko vili lotu lerei, pea behe ke kau whai ako. Ko e ako teu eni a nuku, nau he whunga si he taimini, ko e hiva pea mo e tau olunga. Ko e ngai teu ngā o ku ngā o e aki e ngahi ako teu a nuku ka o mai ngahi ako teu ko tope. Whawhawhau pito e ngahi teu ka ko nuku eni o ku nau ki sote lana mata whanau whewhine. Ko e me ka o tau olunga. Pea whalan loto hina whanau tangata mo e sisi losi. Ko e whanau koe o ku nau he ngahi ako toka mua. Whanau ako kunau he ako toka mu ako whanau i ki ange ia. O ku mahino pe ai tuunga ia o e whanau i ki ka ku whawhiwhia au pito e nau kau he ahoni. Pas mai, ako te wanukunuku. Toi si ibe tau ngahi aite mi o e pompong ini. O si bene hoa ta. Eu
Pas mai tau lunga whakahoro mamata koe ang whamalo atu. Ako te unu nuku te ue tau lunga. Hoko doi beki e whaiwa no wa koe tau lunga tau lahi. Koe whau anga ia e uhinga
que me itemu ake que salió te i hopu maketa eve eva i ala una otori hosisita olunga i hefisi oe ahimo evu ngana efi iha amaka otu oha ilo tokolomo tu ape amore sopu otaufa ta engari koa etuku hua eko efefine mei lotomu a Malo abito famalo at pure ako te ua nuku hangi ka te au toe na ufui whai wai taha. Kataki, tako e lava ka kato i a whakameite ko whai me me he whanau ako teu a nuku. Teu mai ako teu a kolo vai me me he api ko Nasareti o mo dolo mo hoko mai i hiri ko ne a nuku. Whamalo a tai peke ngahi mātua, malo ki pure ako, kau whai ako, mo dolo ko tape, mo mea mai he ngaluea, tai reki mo dolo na mo toki mea mai, tau kau whataha ia honi, whamalo ko hiko e teu e tau whatongia ia honi, pea amanakre rei pe tau au sia, tau mua mo i kawenga, o e tau katoa ngā, ko e tau whiawhia, he koloa kua whakamunu, pea me he whare o hamo he ofo. Take koe ako teu ia nuku, ako teu ia nuku na e toki kakato koe ni me e whunga Stacey, koe hiwa pe mo e tau olungu. Ako teu eni a kolowai koe tau olunga, pe ako ikai puri, ai whalao a ta ia pe mo e whamatala o e kolo koe ia. Koe ako teu ene a kolowai kuna lotonga whanonga te taimini ke whunga Stacey. Mau ai teu ngā tau olunga whakau fōwhau pito. Ka koe kau whai ako, pia mo e ngahi mātua o nau kau whakataha. Ke whakateu ngā e ahoni. Eiki sia, pia whiunga pia mo e whakamatala o e ahoni. Kau mā ai Palestina ko se siri ana tawatai na o tonga. Kau mā kina o tole ngahi mātua. Kunau kei heni pe me e holo kun salo te. Sio pele ka tau ngata ka kau mai ke mai no tau ki kau whakataha. Pas mai kolowai teu atu ke form 1 i e tau fōu. O ka tari e tau kore. Ai ako teu kolowai mau mono kau tā mea, mono kau popo kau whai ako kunau mau he whunga Stacey he hauan. Ok, no fo i mai pe ngahi mātua e holo o e Chris Gonzalo te. Pea whatauanga pe mo ke kau whakataha mai pe o tau whanonga whakataha pe mo e polokama mau inga. Ka koe ngahi ako toka mua, o e ako teu ai sea suisiriana tawatai na o tonga. Hange pe koe sea te wholau pe mo e kaweinga koe ni. Koe koloa ke whamonu. Bro!
pas mai ako te ua kolo vai pe mo tau olunga utu fome siliva. Kolo vai. Koe nau item koe nau tau olunga. Tau olunga me ako te ua kolo vai. Oku toi pe ngahi api a koe wha koe mamaloa nuku alofa. Ako te ua se atu tai mamaloa vaololoa moe mamaloa side school. Vahe atu mamu tolu. Kai ko hame asi ia ke whai hao no whamalo ia. Whamalo lahi ke pule ako, kau whai ako, mai kau tāme ako ni. Pea me he futoa ko po walu, pea me kolo vai. Tau hoko tai be tau programa o e whiawhini, pongpongini, ki he mamaloa nuku alofa. Mamaloa nuku alofa, o ki motolu eni, o ku mo hoko mai. Katang pe pure ako, mau pe teu e tau whanau, toku mai lewa ke Funga Stacy, ke hoko lere ia toi pe tau programa. Whamalo lahi ato pito ka te motolu. Pea mo e whatongia teu mai ki hea honi. Tau whamalo ko e lang mari e ahoni. Tau whamalo ko i ko e lang mari e ahoni. Alo mari e pe a maala lele ka ko moko lele pe ai e a. Mo princesi halai mataho. Feunga pe. Ki whaafe ia toi pe. Ako toka moa ka mai ngai ako teu. Pea mo ngau e lai nei whahoko e ngai mātua. Pau pena kai ke nau si mālolo ani po. I hono teu e teu whakao fofa. O tau mamata ke ahoni mo e tau whanau. Kei no fo i mai pe ngai mātua. Holo o e koliskun salo te pea whatawange pe ko pehe ne atalele ia tu moa au taklele ia ke ngai whetu ke o tatau i tongani. Pea mo e ngalo pena. Ake e Funga Stacy o kia e mamaloa nuku alofa. Pe ko e ako toka puma. O e api ko mamaloa pea me nuku alofa. Tau dari moa pure ako, ma e whanau ako tau whaha e tau whiawhia e tau pas mai. Toi si be tau programa, toi be a tau item e tolu. Malo bito. I make heanga teu ia o e mamaloa nuku alofa. Eia koe ni ihene o kunau whafonga i mai e mamaloa nuku alofa. Pea koe nau hiva. Eia kunau teu ngā ko pe i loto. Pea koe mo nau ki i teu ngai tua o ko whahasino ai e te waki o e Christmasi. Pea mo e whahaita o e Christmasi. Pea ko whamalo i ai pe ngai mātua koe ko ngā e whaingofua. Koe ko ngā e whaingofua na mo whahoko me apina. Ngā he tuuni o whahoko ate he kau whai ako me i api ako. Ka ko hono whakakakato e whatongia ko i au whahoko e ki motolu ngā he mātua. Whawhetai peo ki mea pe ai ngota mai ki ka ko ki nau tolu me i whalelahi. Fui lupe o loto palasio kuna kei mea pe i he kātoa ngā i ahoni. Pea kau whakatahai mai Palestinian ko kau mā ki nau tolu o kunau whotu mo whaipopoa ai polokalama koeni ke teke ai mā i moa. A tupo kau mā ai hoe ki o i whonua. Pea ko tawa o mai ai ki he whakausinga o e tauni pea mono ngāhi whatongia whakaako. Ke mea i matanga o tāko kene i ako nai mai mo ai. O e kamata pea si o lolo ai ki whakaosi o e whatongia whakaako e tau kotoa pe. Whawhetai o ku whakatu o talelei mai he eiki ki he ahoni. Ka koe mamaloa nuku alofa. Mamaloa nuku alofa nguna o i Funga Stacy i he hauani. Pea toi pe ai ako teu se atou tai mamaloa vaololoa. Pea whakaosi aki ai tau olunga mo e maa ulu. Ai mamaloa side school. Ko lea whamalo ko mere pakleata taulanga. Ko e loto tuku ko whai whikau William Whalewai. Pea hoko ake whaswa whanua. Pea ko e kakatoia. Ai whatongia o e ahoni. Ke whawhi peki mautolo. Neongo e whahoko e ngai whatongia ke o e ahoni. O atu hanga tonu e tau le te o mo e tau pesi Facebook.
walafa. Fai hiva Krismasi. Fai hiva mana. Maria tahu. Same. Uluaki o ngahis.
Malo Mama loa no qualify. tau hoko doi bege ai te miho noa. Ta me he longai whanau. Mama loa no qualify. Nau teo ngā ko pe whanau e ni i pe nau ki kau ni hina i tua. Ki kau ni hina i tua pe moe whanau tangata. O nau whalan loto pe a teo ngā tapai ngatu ai whanau tangata ai. A koe mai whanau whiwhine ko nau ki teo ngā whakaha moa pe. Ka koe te o whai kau whai ko hono whai popo au e whatongia ko nau whakakau ki ai koe ngahi mātou a me api. Tui pe koe polo kalamata alo e ne kamata me taimi hawhia e hongfulu. Tau au mai ene ke hoani me hoko e hongfulu maua. Ok, hene pe ngai mātou a tau e whanau. Me ngai whaitu ke i tonga tapuni. Ngai whaitu ke i tonga tapuni. Lava mai a vai aha ke vai hifo. Kataki o toi pas mai teu atu ki ai te mwhausi. Ai mamaloa mo e hako toko mua nuku alo wha. Malo pure ako, malo e kau whai ako. Malo e teu, malo e whaiwa. Mai ki ai ako teu se atou tai. Pea hoko mai e mama loa vau loloa. Ai koe ako teu se atou tai koe nau tau olunga mo e laka laka. Hiva e mama loa vau loloa. Pea whaos ake tau olunga mo e maa ulolo. Me mama loa sai school. Whafofau pita longai whanau. Ki teu ngataha e kau whai ako mo e whanau ako. Hange pe koe ako mo mamata anga ton mai ki ai e hoane. Solo te mai tene con ano tu not to my fine. This my shit. All the girls that feel like this. Just do it, do it, do it, do it, do it now. Just do it, do it, do it, do it, do it now. Just do it, do it, do it, do it, do it now. Sick with it, do it, do it. Please on the track, nigga. Mari, aloy da mai ki. This my
pasi mai ki fai wa whakahoro mamata ko ia o fai he whanau ako mamaloa pia me nuku alofa tangane tamaiki o loto nuku alofa whamalo atu ke pure ako ma kau fai ako pe ke kau fai wa ko ke puke mai e ngahi wa i haka motua o e otu polinsia fai ho mo fai wa ka mau mana tu pe mo whakafitai a alo ko fai pia e ki waka e o tua e waka wholau e potunga o e ako e sesi ka tau wau mai ki he whakao singa o e tau whakako o e tau wafe ua tolu. Whakako mai me whunga Stacey, o kei toi pe teu e pure ako, ma e whanau ako, ka tau toi pas mai, pa mai whaiwa whakao si, me whanau ako, ma maloa nuku alofa. Singai ni o e item me he mamaloa nuku alofa. When we hear you sad and call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on, pretending day by day that someone, somewhere will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth in our love's all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's our choice we make it. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Send in your heart, so they know that someone cares, and their lives will be stronger and free. There's God who showed us by turning stone to bread, and so we all must lend a helping hand. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's our choice we make it. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. When done out, there seems no hope at all. But we just believe there's nowhere we can fall. Let us realize that a change can only come when we stand together as one. We are the world, we are the world, we are the children, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving, let's start giving. There's our choice we make it. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. Toi pasi mai e mamaloa nuku alofa lava lere ia ai whaiwa mo hiwa mo teu ai pure ako mo whanau ako me he ako toko mua nuku alofa whamaloa atu ke ngai mātua o hi koe teu e teu ngā whaiwa mo teu e tau whanau kai ko ha mea si ia ka koe whatongia o kulahi ka koe tariangi mo loto lerei
ke pou mai ki he whakatutu ngāo e ko whai e potu ngāo e ako o ku whawhonga te paisteni ako uma ai ofisi ako i whakamaro ke te motolo. Toi pe tau ai te me tolo. Toi si pe lawa pe ne hoa taha mo konga. Ai tau polokalama i he ahoni. Whamaro atu e onga tamaiki. Tamsi pe nisi, e taine princesi ki mea wholoa hene. Ia ko tau e langi ho tau aho. Ko hi ko mo ke i hene e tau katoa ngā whiawhia. Tau anga peo ke i onga Teu mai e ako teu. Tau ina whiawhia e pa mokomoto mi apina. Pau ke whebo e kina ngā he whatongia e awani. I he ngā e anga peo ko ke i nukwalofani. Tika toki i mamata pe koe ai anai ange. I he tau pesi Facebook a ka koe ako teu se atou tai e. Fefe mua ka tau toe paspasi pia taltane rei ai whanau ako ako teu ena se atou tai. Teu e nau tauolunga moe paspas mai. Ako teu ena se atou tai. Mau honau teu ngā tauolunga. Mau e teu ngā tauolunga ai whanau. Ka koe ako teu ia se atou tai. Koe nau tauolunga. Mo e laka. Pea toi pe ai e ngai ai apia koe ua. Ai e koe mamaloa vaololoa, koe nau hiva. Pea whau maa popoa ke mamaloa side school, koe nau tauolunga. Mo e maololo. Toi pe a mamaloa vaololoa. Pea e tātuku ko tau kātoanga whaiwai aho ni. Koe teunga tauolunga koe ni o e whanau ako teu me sa tau tai, koe teunga lai akao. Teunga lai akao, koe koa ngāu e whaingo fuaen. Nai whahau koe ngā he mātu a me api. Mamata mai pe i ata i teu lahi ko whai. Neongo e whakaukau o whai he kau, neongo ngai whakaukau o whatwhatu he kau whai ako i api ako. Ka kohono whakahoko e whatongi ako ia. Koe loto lelei, moe loto toa ai kau ai ngā he mātu a me api. Kai toi whewhe. Koe tō mo unga e ako ai whanau, koe whetakini mā wāofi o whai kau whai ako me api ako. Pea pou lelei ai ngā hei mātu a koe kumi e ka hao lelei o e whanau. Toi pe api ako e ua, mamaloa vaololoa, mamaloa side school. Hoko at ke lea whamalo, mele pak lea ta taulanga. Pea lotu tuku koe whai whikau ko viriami whale vai. Pea hoko at ke whaswa whonua. Kakato e whatongia o e aoni. Mawhatawangi pe tau ke inaspe. Moko mautol kotoa he ngā he wheitu ke hei tongani kau mātua preanga. I e tau pesi Facebook a Broadcom FM Broadcasting mei loto nuka lofa. La alelei pe ako toka maria me au no kotoa i e houani.
pas mai ai te mi whingauruaki tau lunga mai moa hako ai tonga hake. Hoko te beke ai te mwhausi ai hako te u a se tau tai pia tau hoko ki mamaloa waloloa. Kai ke koe ako teu se atou tai o ko nau i he funga sisi pe i he taimini. Mai kau ako. Koe tau o lunga. Me api ko nā Mo e whalu. laka. Malo e teu. E ako whanonga mai ki nau koe aku nau whahoko ai tau o lunga. Pia mo e teunga. Ngahi teunga whakawhoka ko tau mata ai a honi. Ngau e aki whanau whiwhine. O e ako teu se atou tai. Mo tau whanau. Ko e whanau tangatai ni o nau whanonga ake funga stesi he taimini. Pea koe laka o nau whahoko. Ai te mwhausi heni. Pea me he tamai tangata. O e ako teu se atou tai. Hange pe koe au ko wangona. Toi pe tau whaiwai ua. Koe loto lele e ngahi mātua. Ko lava lele e whatongi au e aho ni. Koe poloklama. I he nau. Hoko e ngahi kakala i loa pe hingoa ne afi. Whakahoko ake ngahi tui o ngahi sisi ka o maa ai. Ngahi whatongi ake ko toa pe o whakahoko he ngahi mātua. Pea whengawe aki waofi pe mai kau whai ako. Ko wiko ngahi teunga e ngawe aki e he whanau he ahoni. Ka koe ahoni. Si tu ai ahoni au tari me he kaha o. Whai whanonga to i he tau fo o tau tua meri mo amanakilelei ki ai. Ki he whao singa peheni o e tau fo o. Ka ko whamanga po patuku mai e ngawe. O whahoko he kau whai ako ki he mahina peheni o e tau kotoa pe. Mahina peheni o e tau kotoa pe. Ko he whamalo i e ngawe o whai he kau whai ako. Pure ako mo e kau whai ako. Kau maafoki ai ngawe o whai he ngahi mātu a mei api. Ko e laka ai ako te usa tau tai. Mari tamaiki, mari whaiwa. Lava rere ia ai whameite ko whaiwa me he pure ako, mai kau whai ako, mai moe whanau ako, o e ako teu api ko nāfua luwe me se tau tai. Whamaro atu ke ngahi mātua, pe moku mo tolu ko toa pe na mo tapa mai, ngai tapa ke kehe, ke whakakato ai proklama, whiwhia o e honi. Tau hoko atu ki he mamaloa waloloa, ka hiri e mamaloa waloloa, pea e whamao popo e tau whatongia e honi, pea me he mamaloa side school.
taki mai e pure ako, tau wha hala te ukioa, e mo e kau whai ako e toko wha, pe me he mamaloa, waloloa. Ako te uko ni kwa wene he ako te toko lahi, taha ia ngahi, ako anga mamaloa e sesi, wona o wofi pe i he toko te au, ai mamaloa, waloloa. Teu mai a mamaloa side school. Mamaloa waloloa kuna o i funga Stacy i he hoani. Ai mamaloa waloloa koe nau hiva. Pea wakai pe kuna o teu ngako pe. Ai kotoa o e whanau. Koe pe mani i o kuna o taovala. Ka koe sis kakala pe mo e kahoa kakala. Koe pe mani i o kuna o tui e ngahi. Salo ka mai whakapai. Ka honga au pito e whengau e aki wao whio ko whakahoko e mātua mo e ka o whai ako talavo au pito whanau e ahon pia ko whiunga pia ke pehe ko hi ko e aho e whiwhia pia mo e mawawa e paspasi mai mua mamaloa waloloa kahiri ange e mamaloa waloloa pia toi pia e aitea me taha ko e mamaloa side school pe ko nau tau olunga mo e ma ulu whanongat mo kau tāme. Wei mo kau tāme au nau whanongat ke Funga Stacy he taimini. Pea ok whai pōpō ai whatongi ako ia ko hi koe pōpō lelei ok whai e ki nau tōlu. O ko nau tō ta whaaki i he whatongi au e kau whai ako. Pea pe he whoka ki nau tōlu e ngahi mātua. Whi whamalo ai pe ki a te mautolu katoa pe o ko whai toko nia ai tau le teo wal fitu poine ni ma e whai mākau ma e tau pēsi Facebook ai Broadcom FM Broadcasting mō mamata hanga tono mai ai ki tongani ak mō tol mei toa pule anga e tui peok mō whiwhia lahi au pito ko wiko mō mamata mai ki he whamiri ki he maheni ki he kaunga ako ki he whanau mō whangamakapuna o kuna o i tongani pe ka ko lava te ngahi whamiri toko lahi ki toa pule anga o whakahoko ngahi whenga keke. O ko langi maari e aho pe o ko la a lelei, moko lelei pe ka koe holo ko liskun salo te ok mau kau whakataha toa i he houani i he tau live stream pe. O atunga ton pe he tau live stream ke tau inas whakataha pe mok mautolo. Ai kakai o e whonua. Ke i whotutu pe ai hiwa koe ne mamaloa waloloa. Ke i whotutu pe nau hiwa. Tawanga pe o hoko ko e whakoloa. Ka ko e maho inga e hauni. Ko e whaihiwa anu kakahake ke sea hai taimini. Ko ki tamai o eiki eni. Ki tamai o eiki eni whafofua o ko i he ako toka mua pe. Ki he tau nima a pe tau wha. Ko e whaihiwa ia. Motong mo mamata hanga ton mai he tau live streaming. Te ke whakamooni mai ke whafonga fia ai whanau. Tata te whito ki ono oange ai whainga mari ki leka sisi ko niu oange ke whaihiwa. Tau tui pete ne hoko ko whaihiwa lelei he kāngo. Mau mo kau tāme ai olunga. Teu pono. E whaihiwa. Maho le whaihiwa i hono sea. Mari mo i kau hiwa whanau. Whanau tangata. Kau mai whanau whiwhine. Ai mama loa wao loa. Koe nau item, koe nau hiwa. Funga
malo atu pure ako mai kau fai ako hiwa mari malo fau ya malo fakato tau fatongia ela ua fitu nima hiwa nima kata ki o whanau mai e whakauri whamore more mega ke hau o taha iho merere kai ata e merere taha ke nau whoke atu ki nau tolu teu mai e hiwa whakaosi bea me he mamaloa wawa loloa ela ua fitu nima hiwa nima Hiwa whaose ne mamaloa wa loloa. Nau ke whunga Stacey pe i he taimini. Pe au ke whangahoko pe he kau whaiako no whotu tu o e whanau ke ngahi tu unga nau iai. Ka koe whangaita o e Christmasi. Kange pe koe ngahi item ki mua e ngahi ako toka mua kau mai ngahi ako teo o ko whakaukau ta tau pe moi whahaita o koe ne o tau whono ngai. Means hello, means hello. Fe hake, fe hake. Means how are you, means how are you. Sai pe malo. Means very well, thank you, very well, thank you. It's time to learn. Lea whakatonga today. Let's try it again. Malolele, malolele. Means hello, means hello. Fe hake. Means how are you, means how are you. Sai pe malo. Means very well, thank you, very well, thank you. It's time to learn. Lea whakatonga today. It's time to learn the Tongan language today. One lava lele ia ai te mi hono tolu ka tau hoko atu ki ai te mfrausi me he mamaloa waloloa ko malo atu e pureako au ai bea toenga bea toki frausi a bongbongi ka e hoko mai mamaloa side school.
ai lewa ko aho whakaose ni teu mo fia mo whakahonga ngā we lahi o tau ni whakaose mai a ki aho ni e popo ai kau whai ako kau mai ngā he mātua ki he whakaukau mātua ki maho inga koe ni tau kau whakatahai ngā he mātua me he ngā he whaitu kei ke he i tonga tapuni mo kau whai ako Palestina ako me he ofisi ako ai seswe sirana tawa taina o tonga kau maa ki nau tol ko he MC ai polka mai he aho ni ko whaiwhikau Simon e whakahua kei foto tu pe ai whanau Master, I am people near and far. She have program call on me, and I'll be there. 1, 2, 3. Aku warna pinky, tato emak pipi. Kalau corona virus, aku warna tato kiai. Aku warna pinky, tato emak pipi. Corona virus, aku warna tato kiai. Ngai ai te mea ai mama loa vau loa ok foto to mai pe ko nesi pinki en ko lava tu we mo ni na foto to mai ki mo mo nga hai me to ko ni mo ui lele ho nge ko ya ko na ha to i ta live stream ke ko famalo ai pe ai nga hai ma tu atau fa nau ka mai ka fa ya ko ka ko tapo ke hono foto tu e polo kalama ko ni ko hono puke ai nga hai fai va tu fonwa ka mai le atonga ko e nga hai hiva ko e fa hinga loto fai aki ai fatongia ai ao ni o ko malava ko to pe ia ko wa ko fa ko ha o ka le sakala ke wa asle me ala kapea ke afa imalane lola ibalasi ai ne walasi lola ibalasi ai ne walasi Vesta pala aka matesida aka udatesida taofe anaki awatapuke otokoto Lenny boy fina boy si aine ikin lawa Melen volta melen epa banana rusa lati Pas mai ki foi mereni mo foi faina konga la ko ni
mo mea mai ke maketi waloloa o whakatau me ai hao Vesta Polo. Toi be tau whi ai te mitaha. Toi mau e whakaha bea me olunga me funga Stacey. Toi tau ai te mi whakao sieni. Pea kai ha toi ngai. Tuku ke ahamoni te ki e tau kato anga tānak tūnga. Malo. Kua tu penga hei item ai mamaloa vaololoa. Kawai ai nesi mei whale maha ki mo nau whai whatongia. Awe ki he kai mo ui lelei. Pea ku omai ka tau tolu koe ha e tau whiri. Ka ku whakahounga pe ai ngawe o ku whakahoko. Ke o ngoa nā tu pe me holo e koliskun sālo te in le loto nuku alofa. Pea te ai te me tā pea i kuna whatongia e aho ni. Kau mau whatawange o ku autak lelei at ke ngai whaitu kehe o tatau i tongani pe a uat ke ngai whaitu o kehe i toa pule anga ku whamo vete ai o tau ka inga tonga. Oa! Tangi mai e kosi, tangi mai e kosi. Marie. Tangi mai e kosi, na tangi mai e kosi. Tangi mai e pulu, tangi mai e pulu. Tangi mai e pulu, na tangi mai e pulu. Tangi mai e hosi, tangi mai e hosi. Tangi mai e hosi, na tangi mai e hosi. Tangi mai e ngeri, tangi mai e ngeri. Tangi mai e ngeri, na tangi mai e ngeri. Tangi mai e moa, tangi mai e moa. Tangi mai e moa, na tangi mai e moa. Tangi mai e pusi, tangi mai e pusi. Tangi mai e pusi, na tangi mai e pusi. Tangi mai polisi, tangi mai polisi. Marie, whamaro atu paspasi mai. Ai te mwhausia mo e mea moa. Whamaro atu. Whamaro ki e pure ako. Mai kau whai ako. Ko e whiawhia iau e ahoni. Kaha ue te Pea tau ku whanua. whakahoko ai ngahi item mehe ngahi tapakeke. O mai mei whare mahaki, awe ki he kau polisi o ku awe ki ngahi malai keke. Pea tau whiawhia ai e ahoni. Ka ku whiawhia lahi ange whanau e te wakai ke nao. Ke nao mawava pea mai nao whiawhia e ahoni ko hui ko e teu o whakahoko. Tau moa i he taranga fua ke tūtūni a potngao e a ko ka kono pusiaki i mai. O i ngahi whaiva tū whanua. O ko kaupe mono tānake ato e rea tonga lelei koi ki he whanau a ko neongo ko i ngahi site school o ko lahi lea ngao e ake rea Whakapritania. E whainga Maria o e kolokalama koe ni. Stand
Mari tamaiki, mari hiva. Ya mari fa'u. Hiva fia he ko alo i mai ai misa ya. Whamalo atu. Malo e teu ai hiva mo whaiva. O ko tawanga be o me ite mai alo da tau. Ai o tamaiki tamako prinisi man matango pe mo princesi halai walu tuku aho. Pe ko mo fia ya honi o ku lau ia ko tau fia ia. Pe ko tum ia tau ka toanga fa fia ya honi. Ko e fia e tau whanau pe ko whamalo atu ke pure ako uma e kau whai ako ngahi mātua ngahi whau whao ni ko tau māta e hon mo tau whanong ki ai pe ko whamalo atu ki e teu o tau whatong ia tā tuku ni tau poloklama e honi whakau singa ia ngawe anga e honi e whakau si atu ia e pure ako Christopher pe mo kau whai ako me he Mamaloa Side School. Taha ni ngahi ako anga ai siasi ko siau ki he form 1 ni ba mo form 2 ya o ko i whakataha be ngahi lesson ni rea whakatonga mo ngahi mo rea whakabritania ya tau amanak pe ya whai wa fifia mo teu ko whai mai he Mamaloa Side School. Kai ke ko e whaiwa whaosien. Whaiwa whaosien ko e Mamaloa Side School ko e tauolunga mo e maulu. Lava ai Mamaloa vaololoa. Ko e puri ako ko nau tolko tope puri ako mo e kau whai ako. Nau i heni. Ko e kamatai e tau whengau e popo ke whatongia o e ahoni. I tare kita e titi ai. Au whangatuku o e whatongia o e ahoni. Whatamai mea rea koe ni ke ngāo e aki he whatongia e ahoni. Pea pehe whoki ki he live stream e siasi. Tua ki atoi pe live stream e siasi. Kalofiama e manaki. Mo e reti o kalofiama e manaki. Mahalo koe maa taha ni i ahoni. Neongo pe ko fe tu ko nga ka guai pe live stream ke tau mamata mai o tau ngahi family maheni ba mo ka inga me to pureanga pe mo tapa pe o klope famalo ke ngahi matua ka pure ako ka fai ako pe ke fai ka pure malo lo va fonua va u ka pure ako e ngā ia ngā siasi whai whakau riwa kufungarei pe ke kau whai ako mālolo e na naureo pe moe toi ngā kau whai ako tutuku e siasi wasiriana tau a tai nao tonga honga o bito ke potu ngā ue tau kau whakataha ia hauni koi koloa ia ke kei whai ano whakairi pe mono tauhi. Time da tau whamanatua taipe ke pure ako e ako te ua nuku alofa. Pea mo e Mamaloa Side School, ka hiri e whatongia e ahoni, mo nofu mai heni ke whamao popo tau apini, mo e whareni, hiko e tau vewe. Pea kai ngatai, teu mai mo e ako te ua nuku alofa, mo unu mai ki moani. Ka hiri e polokalama, pe te tau whai e whaswhakafonua, heo ku kei mea heni. Ai ongo tamai ki pia mok tau tolu. Rea whakamalo, teu mai, ofisa ko maulunga, mere pakrea ta taulanga, hiri pe whaiwa ai Mamaloa Side School, pia whai e tau rea whakamalo, pia moe lotu tuku e proklama e honi, ko whai whikau Viliami Lo Wharewai. Pia ka hiri ea, whai e tau whaswhakafonua.
Ko tau fai wa fra sen ke ni ya me mama lo side school kamata ke tau olunga to lahi ya kahiri ya hoko atu ke maulu tau taring nau tolu famole more matanga ki a mai pas mai ki he mama lo side school pas mai ke mama lo side school tau olunga to lahi ya mo nau maulu Fonga Stacy i hoani ko ia mama loa side school ko tau lunga mo ma ul pe o ko i Fonga Stacy mo ka fai ko foto tu e fa nau he ko mama loa side school ko e apia ko to lahi o pito eni pe ko mahino pe ai feinga ke fama opo lele ki nau to ke nau hao he Fonga Stacy pe tau amana ko e ko ia ko teu tolo ana e toko lahi taha na nau ngau e ake Fonga Stacy pe a o ki lao o ko to e toko lahi ange ai mama loa side school ia mo kau fai ako kai mama loa side school kei whamalo ia i pe ka heri be mo fai wa mo me ai be Fonga Stacy kata ko tangut ko do ai be Fonga Stacy fai tau rea whamalo mo tau lotu pe mo kau mai ai be te taki tau fas whakafonua malo bito. Kako e live stream e Procom FM Broadcasting o tau kau whakatahai i he hoataha koe ni. Neongo ku whakahoko i he taimi hoata o e aho. Kako e holo Korisku Salo te moko lelei au pito peia. Moko lelei au pito pea honia. Whiunga e koe aho e whanau i. Ka ia pia ko tonga muaka o mai ngahi i ako teu a e sesmesiana tawa taina o tonga. Kako e kamataanga o e whahai tau whakako o e tau kotoa te. O e tau kotoa te ko e au mai ke whakausinga o e tau. Au mai ke whakausinga o e tau. Ko e tau whamalo ia. Ai tau whamalo te o tua ne kau mai. Pea tataki tau tolu. Whakaikona ai ngā ue ko toa te o whakahoko e kau whai ako. Pea mo e whanau ako. I api ako. Kai ngata he ngahi api ako. Toka mua kau mai ngahi ako teu. Kawai ngahi api ako maulunga. Pea ko ikona ngahi katongia ako ko o e tau ni. Kau e tau whawhetai ki eiki. Malo e ne whaki iwi. Whaki iwi ke kau whai ako. Kau mai kau pule ako, whaki iwi ke ngahi mai tu ame api. Kau mai si whanau he koe ako. Nau a he pōrio te teo e homework. Pea nau toi a pong pong. O whakawawewave mai me i ngahi wheitu ke hei tongani. Ke ngahi api ako o ko nau ako ai. Ka koe lea peo e aho ni koe whawhetai. Teu atu ki e aite Miraki me Mama Loa Side School ko taualunga toko lahi.
Whamore be ho ik mo kainga, mo kata ke kau whakapare, tau hipe molu malu, o tau proklama e honi mo mea mai be ta whakatonga, kaka iki o lunga, pea ke to hifo pea i o mea atu ke o mea ngā. Pas mai Mama Loa High School. Kake lolo tonga ni ko mau e tau olunga mau mo. Mari e whaiwa, mari e tauolunga, pea malo ai teu, ki e whakato e whatongia ani. Hoko toi pe ki e aitem whakausi,
koe maulu ulu. Maulu ulu, pia kahiri ia, koe lava kakato ia, koe tau programa whaiva, moe hiva, whawhiwhia, whakausinga e tau whako wawhi watolu. Kahiri pe e maulu, whamore o ki repasi i whai pe ai Mamalo Side School, whakato e tau rea whamalo, mo e tau lotu pe mo e whasi whakawhanua. Malo.
Pas mai ki he Mamaloa Side School. Mo kata ki Mamaloa, mo mea i pe yolunga, no fai pe yolunga mo no fanga, ka e whakakato e rea whakamalo o e polokalama fia e honi. Mere bakrea ta taulanga. Tapea moe a fio ai o tua mafi i he kilua. Tapea moe o ngota mai ki whakalangi o i kātoanga o i ahoni. Tamasi i ko Pirinis tau whaahau man mataongo tuku aho. Mai tahine ko Princess halaiwal mata aho, tuku aho. Ko tabu e langi o e aho mo i kātoanga, ho o mo mea fuoloa heni. Kai whai e whakame ite, ai to utupu o e whonua. Koe sāme o e ahoni, sāme he wangofulu maani ma. O kuuki ai, hau ke tau hiwa fia, ki a sihova, ke tau mawava, ki ho tau makatuu, whakamo ui anga. Koe whakawhetai anga ia o e ahoni. Tapu pia mo e whai whekau pule mālolo, ka koe pule ako mālolo, ai ngahi ako ai siasi, tau kau whakataha heni, kau maae mātua tau hi whānau kotoa pē, o mou whakamahu ingai e tau whānau, o mou mea mai he ahoni. Tapea mo e Palestini ako, whai whekau toke tāpā le whau. Pea kou kore ke hu whangamua i he whakatapu, ko au whaki i he whakatau kei o e ahoni, kai ata ki he whine motu ani, ke talango fua ki he polokalama, koe whai e tau whakamālo. O kou whie whakafofonga pē, ai tangata eiki Palestini ako, ka o maa ai kau ngā aue, ai potu ngā aue ako i he whakamālo lahi atu ki he ongo tamaiki whakalangi o e tau kātoanga. Hoko pēho o mo mea heni ke puke e mau luta pa mo e maa whana o i kātoanga e ahoni. Whakamalo atu ki he kau pule ako, kau mai kau ngā aue o ngahi api ako. Pea tau te whito ki he mātua tau hi whānau. Koe lava e whakaamu, ai Palestini ako pea mo e potu ngā aue ako e se asu e Siriana tau ataina o tō ngā. Ko ho o mou talangofua o Tariani. O kia e konga e maa ulu e kolis kuinsalo te o pehe. Kari hapulu pia hapo atu. He ko e kukai whakatalu. Whanau ako, se asu e Siriana tau ataina o tonga. Pe ko e whewhunga waka o ke kauai, ka o kuloto lelehe o mātu a, ke hu ke ngahi ako anga e siasi. Ko e takai whakatalu ia. Ka ri hapulu, pe hapo atu. Mau whakawhetai ke o tua mafi. He iai ha mātua tau hi whanau, o mou loto tō, mo whalala mai. Ke o mai ho o mou whanau,
ke teu i he ngahi ako anga e siasi. Ko tāpua ki lahi o ta uni, ko e maa i moa, ai ta mai ki whare alo, i he ako teu anuku alo wha. Pea oku kamata pe ako, he ki whanau, i he mahino kia te kinau tolu, oku mea tonu heni. Ai lupe oko, o i toa ko hāngai toke lau. Ko e ako peia kia te tau tolu no ko toa pe. Ke tau he wha i ka vei koula. Pea tongia he loto e tau whanau. Ke hoko e tau kātoanga peheni. Ko e whakamanatu pe kia te tau tolu. O ke toi aha me e whai lani. Ko e hiva pe. Pa mo tisko kehe koe ni ko tau mātā he aho ni. Palestinian ko kuia i pe mea kule e vea he o kuloto. Ko foi hiva whakamuri koe ni. Ai whaiva koe ai. Toka mu a nuku alofa. Ke fuloko mahino ka ki tau tolo e ngahi lea. Ka ku hange o whanawhana mai o ku ngahi kaunga no fo. Keke uhinga lele e ngahi lea ko ia. Ka koe ātunga pe whokia tau whakalakalaka. O ku tau hiva, whakatonga. Pea tau hiva whakahaa moa mo whakawhisi. Mo whakapasifiki. Pea tau alu atu ki he ngahi kuonga. Koe hiva mix to kua pe koe haa. Ai au ku hange ko ki hu holo ai mo ngahi lea kehe i he ngahi hiva. Ka kohono whakakātoa, ko mou whakakoloa ki mautolo. He koe whaiva whakatonga, koe tau e langi, ka pau o loto lele e toko taha whaiva. Ta tau ai pea pe o whewhe, ai whahinga haka mo e whahinga hiva. Ko ene loto lele tau e langi, o e whaiva whakatonga. Pea we i le vai e maa whana, o whaia e whakapare mo ngahi mea pehe. Whakamalo atu, toi a pongpongi, koe aho ia ngahi kolis lalahi. Mo mea mai, ke tau inas kotoa pe, i he ngahi whaiva. Pea mo e tale niti, ke tau whanau, lewe whakahoha. Malo, whamalo ki e ofisa ko maunga, whae tau rea whamalo, ki mua pe whae tau lotu tuku, whamole more pe kaupure ako, ngahi ako toka mua, kintaka te ni, ka hilien pa mo kataki mai ke te pile ko ni mua ni, maua te ngahi certificate, so hi ko te ue tau ngahi katoanga tānak tūnga. Ya mo, hako te unuku alofa mo mamalo, mo kataki te tau whamao po ni. Ye hili ai lotu tuku mo fasua fonua. Malo. William lo fare vai. Fai kau e tene fai tau lotu tuku. Rohaim te tau hiwa tuku ai, mo kata ko mea peilalo. Whangea ua mo fulu maafitu a himi, wha no fitu ke tau hiwa. Kai ngā lotu o mea mamata, toka e kihe ai anga kai, tui o langi ne hoko tangata, o mke tau lotu mo whawhitai. Oh
palasi, hiki mawawa, whai e whakamalo, i a whio ne alo i anai, hoka wholwhola o kano, mōm ke taulotu mo whaftai. Maf. Koe mau tamai lau I tāni te ai a Fiona. Mau kau whatape pa mo e wholofola e whiafikoeni. E tohi whakaha na e haere mai ai angelo. Koe mui mai I he lami. Pea mo e toko kilu. Lau I kilu. Nā nau hiwa pe I he ngai hiwa. I kai ngata hene maari e kai whakawhawhau. Pea I hene whakawhawhau he nei kai ke te lawaia ke ako e hataha. O ki nau tolu pe au tāu ka mo e pureanga e o tua. Nau hiwa e ngai hiwa who'ou koini. Pea maari e I he maari ange whau. Aho koini o ku mau wakai e ngai whaiwa. Kau maa e ngai haka me ngai tau ulunga. Koe anga whakawhonua ia o e tonga. Kau talamai e sione Wesley ia. Ko no whakakainga anga whakawhonua pa mo e wholofola. Kau nā whenā pasi he nā whewhononga aki. Koe whakawhita ia e hoa koeni. Kei mea heina e whui lupe loto palasi ke whae whakalangilangi. Mea heina e whewhikau pure marolo wa e whanua wawa o. Mea heina e takai paisteni ako. Kau maa e kau ofisa ako, maolunga e ako. Asi. I heina e kau pure ako, kau maa e kau whai ako. I heina e se mau whanau ako I hoa koe. Koe whakawhena pasi pe mau nganga whakawhonua. Ka mo e wholofola maa mo maa ni o ne a Fiona. Mo hanga atotua ke kei tāpuak mai. Ai fui lupe lo te palasi. Mo e kahau o tonga. E kei whinangare rei pe atu pou. E kāinga pe mo e siasi hono a koi. Ki nau tolo e kahau e whonua. E ngahi a koe siasi. Tāpuaki, pia ke tāpuaki mai. Tāpuaki mai e paistena ko pa mono ngai whatungia pa mo e whotutu o kwhai. Toka ke lau maari e pa mo e kresi a Fiona. Hai tāpukina mai e kau pure ako kau mai kau whai ako sio nau ngai whatungia ko toa pe. Me iau tala mai e wholofola e whiafi koeni. Ma wako e ngai hiwa ke maari e pia o ngwat. Paua nā toi la waia ke toi ako e hata. He koe tuunga ia o lau maari o loto I tāni ti. O makehe atu hano whai. Ko tuunga ngā uea ko mau wheia e hoa koeni. Tā wak mai se mau whanau pa mo e tōtō iwi. Oski a virenga e whatongia koeni. Tā wak mai si ngāhi mātua amba mo e pōpō mo e langong maki ke whatongia koeni. I mau tōru ha mea warege ke I hoko mai pēr lau maari a whenā whai ho mau whai tāpukina. Amana ken ke mau tutuku. Eiki ke moi hala whanonga ke mau whawai ke mau au ke mau takitaha api. O nā tu ke hoko mai e whiri mua whainga taa. E ke toka mai e peho lau maari e hangai whawhonga mai a eiki. Koe ne mau tutuku me whakao singa e aho koeni. Tau whi ao pepa mo e a Fiona.
Whaka te mau maui, ke mea ngaki matau nea ngai mau tai tau. Pai puno ma pasia e mau lotu mo e mau hu. Mau kolokata ngai mea ni waha pio alo sisu Christ kako mau whaka maui. Amen, bako kresa tau iki mo e wha atua whe mo lau mare mani oni. Alo whake no fo ia te ki mau tolpo ana hiki. Kai whai po tangata. Amen. Kata ka ki oruma. Kadang i foklaro kai ore wa kumea te ngo tamai ki pe tau toki lavatu koe kakatoi kakatoi fa toni ho ya hon ma e ngo tamai ki kato anga faiva mo hiva nga hia ko anga hibibi ai sia so siriana tawa tai na tonga kai nga hia ko anga toka moa kau mai nga hia ko teu ai sia si me nga hi feito kai ke na o e holo ko liskun salo te i hone ke frakoloa pe a fai ai frame ete ke ongo tamai ki me fale lai ka ko fai kuna e ki ai fatongi ai ahoni me ite loto ata mai ka te pufoki ai mo uyo la mari to e fra fe to e be modolu ma to da fana ai fai va fratonga da fai nga mari ko fai popo ai pe ai ta mo nga o ai pot nga o ko ai si o popo ke nga ya ko ai pure nga ko no puke puke nga fai va tu fonoa kau ma foki ai nga hiva ya o fai popo ai pe ahono teke o le atonga i nga hi apiako ai sesi ko nga hi faiva pe mo nga hi apiako e hongfulu mafitu nga hi apiako hongfulu mafitu na nau heni o kau i ka to nga ai ahoni pe ko le formalo mele pakleata taulanga lo tutuku ko fai fekau briam fale vai pe ko MC o ahoni ko fai fekau Simon e frahua au tatau wa toi pe me holo kun salo te kolis kun salo te ko ai sivi faita ko faita ko pita ko etao live streaming ko ko lea ko Naomi Tarafua malo pita